Allahumma salli wa sallim wa jiwati wa anim wa tamawal wa bani bijalalika wa kamalika ala sayyid ibadika wa syurfi ubali as'anil arfi wal ajam wa imani tohibata wal haram wa tajumani lisanil bilan wa manfa'i ilmi wa ilmi wa nikmati wa nikam abil qasim sayyidina wa sallim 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 wa s
Allahu Akbar, Allahu Akbar.